Bon tardi na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djaweps dia 28 di mei di aña 2020. Tambe bon bini na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Huntu ku nos awe nos tin Dòkter Izzy Gerstenbluth kende lo bai kompartí ku nos e último desaroyonan rondó di coronavirus den nos pais. Promé ku mi pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth mi ke diskulpá pa anteriormente a manda invitashon pa un rueda di prensa durante kual Minister Konket i Minister Gisberta lo a presentá, pero debí na e tardansa di e finalisashon di e kombersashonnan den CGOA ku sindikatonan esaki no por ta posibel pawe. Huntu ku nos e ora ei Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Bon tardi señor Figueroa, danki shon tur, bon tardi. E m'a bin pa eigenlijk duna en berdad e relato di e sifranan di awe. Na tur nos a test 745 hende in the meantime na Kòrsou. Ta 325 hende hòmber, 420 hende muhé. Anto di eseinan awor aki tin 19 hende ku a test positief. Esta ku nos a bolbe haña unu aserka. Nos por keda trankil, esun ku a bin aserka atrobe ta un kaso importá, ke men ta un hende ku a wòrdu repatriá di pafó di tera i yega Kòrsou. Nos a bot'é den karantena, esta e ta den un medio ambiente kontrolá, p'esei mes tin e karantena pa nos kontrolá esei. E persona drenta, e ta den karantena, ta kontrolá. Awor aki e ta keda den isolashon. Por sierto e kaso aki ta isolá na kas. Anto nos ta sigui vigilá plus nos ta hasi e posibel kontakto di e persona ta wòrdu di trace, anto nan tambe ta wòrdu di monitoriá. Mi ke reiterá ku eigenlijk atrobe m'a splik'é vários bia pero por ta ta bon pa bolbe underline Ku p'esei mes nos ta hasi karentena. Figurá bo si nos no lo hasié. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra tin yen diskushon ainda den pueblo, tin preshon pa habri. Mi ta komprondé, nos tur ta komprondé, ekonomia ta bou di strès. Kòrda ku nos a bisa esei fo'i kuminsamentu ku nos sa ku esei ta bai sosodé. E problema ta esaki, si bo no tin e karentena, anto bo ta introdusí hende bèk den bo pais. Bo ke pa nan bin bèk. Sinembargo, nan ta bin di un pais kaminda tin hopi mas transmishon di e vírus ku nos tin akinan na Kòrsou. Esta, nan ta kore mas tantu riesgo pa nan a wòrdu infektá, anto e ora bo ta kore riesgo ku nan ta introdusí el den bo pais. Kiko ta pasa si bo no tin karantena? Bo no ta detektá nan. Por sierto, e último kaso ta un bon ehèmpel. E no ta tin síntoma. E no tabata malu, no ta tin síntoma, no ta tin nada. Nos a hañ'é pasobra na fin di e karantena nos ta tèst tur hende, anto e ora ei a sali afó ku e ta positif. Un persona asina lo bo no gar'é. E ta drenta bo pais, si no tin karantena, e ta bai kas, e ta si kore riesgo ku e ta infektá otro hende den su kas, nan no sa. Nan ta sali pafó, nan por infektá otro hende. Bo ta bai fiesta, bo ta bai anochi, sigur si ta lift e medidanan mas tantu ainda, ta bai, tin fiesta, na snack, na Jan Thiel, na Banda Bou, no unda ku ta, bo ta bai, bo ta den hende, naturalmente dushi, anto bo ta plama e virus. Sigur si tin hopi hende seka otro, bo ta plama e virus. Esei nos ta yama un super spread event kaminda tin hopi hende bòshi bòshi riba otro, anto vooral si ta un hende ku ta malu anto e ta karga hopi virus seka dje den patras di su garganta. Si tin hopi hende, si tin muzik duru ta toka, e ora ei ta grita òf ta kanta huntu ku otronan, juist e ora ei bo ta kore mas riesgo ku bo ta spreid e virus, bo ta hasi hopi hende malu pareu. Anto si esei ta sosodé. Anto figurá bo, awor ki nos a gara tres hende, atrobe mi ta ripití, e ta bai pa un grupo limitá, grupo relativamente chikitu di hende ku nos a boga anto sòru pa nan bin bèk. Anto ya kaba nos ta haña dentro di un siman tres kaso nobo kaminda pa sinku siman largu nos tabata stabil. Nos sa ku tin no tin òf tin Montantenan super limitá di transmishon di vírus na Kòrsou mes. Sinembargo, dentro di un siman bo tin tres kaso nobo, tur importá. Awor, laga bisa bo ta habri bo frontera. Manera ta wòrdu bogá p'e pafó. Bo ta habié, bo ta kita tur karantena. Bo no ta papiando over di gruponan limitá. Bo ta papiando, por ehèmpel, si nos bai bèk e normal ku nos ta tin ántes, tres buelo pa dia di Europa, diariamente buelonan di Merka, buelonan di Sur Amerika, buelonan di lugánan kaminda si tin transmishon di vírus. No ta grupo chikitu mas ta drenta, hopi hende ta drenta, hopi mas chèns di introdusí vírus. E ora ei nos por a tuma tur e medidanan ku nos a tuma te ku awor aki, nos por a halsa nos nivel di òf e e tasa, e kapasidat ku nos tin pa kuido, pero esei nunka no lo ta sufisiente si e barst uit di e forma ei. Anto e ora ei bo ta bèk na af. E ora ei bo tin ku kuminsá tur di nobo, tuma mesun medidanan, es mas, bo ta kore riesgo bo tuma medida mas pisá ainda. Dikon? Pasó na e momento ku bo ta gara e ora ei bo ta lat. Anto e ora e vírus a spreid hopi. Anto lo tuma hopi mas tantu tempu promé ku bo por kuminsá kita e medidanan bèk. Ke men si bo tin miedu ku e medidanan ku nos a tuma awor aki tin un impakto grandi riba ekonomia, aworó si bo no hasié, bo laga karentena sin ku bo tin sufisiente idea ku bo dèk af bo riesgonan, e ora ei e riesgo pa ku ekonomia ta mas tantu ainda, anto mas largu ainda. Bo tambe tin ku tene kuenta atrobe manera a wòrdu spliká den pasado kaba. Si nos ta tuma medida pa dikon nos por habri, esta sòru pa bo tin sufisiente material pa tèst, sòru pa bo tin sufisiente kapasidat pa tèst hende, amplia eseinan, tambe amplia bo kapasidat di bo kuido. Sí, nos a hasi tur eseinan, pero e amplifikashon ei no ta sin límite, e no ta kemendi ku direpiente nos tin míles. Anto por ba ampli'é ke men bo tin un tiki mas espasio. Kiko esei ta hasi pa bo? Bo ta kumpra tempu. Ke men di bo bo bai un tiki mas largu promé ku bo tin ku tuma medida. Pero si ta sigui plama, bo lo mester tuma medida tòg. Por ta no dje liei manera nos hasié bia pasá, pero si e sigui bai anto bo no por kontrol'é, e ora ei lo bo tin ku tuma e medidanan ei tòg. Ke men di, si bo ta bo no ke tuma medida mes ora, Ta un otro kos ku bo tin ku tene kuenta kuné. Si nos no ta tuma medida mes ora, esei ke men di ku bo ta willing pa tuma riesgo ku e bia ei lo bo tin mas tantu hende ku ta bira malu, anto lo bo por tin mas tantu hende ku por fayesé. Esei tur hende mester komprondé. Pasobra over di esei nos ta papiando over si nos ta bisa no a lockdown mes ora, aseptá ku mas hende lo bira malu, aseptá ku lo bo tin mas morto. Tene kuenta ku esei shonnan. Esei ta lokual ta bai pasa si nos laga tur kos bai, anto si nos no tin e den nos man. Nos ta wòrdu kompará hopi ku otro paisnan. Nos ta wòrdu kompará ku paisnan ku si a laga lòs mas tantu etsetera. Tin ku tene kuenta ku bo no por kompará zomaar. Esei tambe a bisa vários bia. Nos ta un pais chikitu, anto e kantidatnan di loke sea ku nos tin, kantidat di hende, pero tambe kantidat di material, kantidat di nos kamanan, e kantidatnan apsoluto ta keda naturalmente chikitu. Ke men kon bo ke bin rea? Si algu pasa kinan, bo ta yega bo tasa di kiko bo tin hopi lihé. P'esei bo no por kompará, pasobra un pais chikitu e ta enserá ku bo no tin muchu espasio pa wait and see. Bo no por tuma un riesgo bisa bon laga nos wak anto ègt si nos yega einan e ora ei numa nos ta bai tuma medida. Pasobra e ora ei por ta muchu lat. Seka nos pasobra e kantidatnan ta chikitu bo no por warda hopi. Si bo warda dimas e por ta muchu lat. E riesgo ei bo no por tuma. Ta blo kompará, e komparashonnan bo tin ku ta kouteloso ku nan. E no ta bai zomaar. Anto tin motibunan dikon nos mester a aktua lihe. Tin un otro pregunta ku ta bin bèk kada bia na mi purba adresá esei, si nos ta bisa ku nos no tin hopi transmishon di e vírus na Kòrsou, hende ta kuminsá puntra, sí, pero dikon ainda medida? Dikon ainda no tin mag di organisá fiesta grandi etcetera? Bon, e método ku nos a usa te ku awor aki anto ta resultando pa nos. Nos ke habri, nos ta hasié di un manera kouteloso. Nos ta habri tiki tiki, midi, wak ki efekto tin. Si bai bon, sigui habri. Wak, bai bon, sigui habri. Kada bia sigui habri un tiki mas. Awoki no a sobra masha. Nos tin e ultimo parti di toke de keda ainda, anto ainda nos ta bisa mass events ainda no. Dikon? Pasobra ketu bai tin e posibilidat, aunke e no ta grandi, mi ta atmití. Pero juist ora bo ta habriendo bo pais bek, anto por ta bo ta haña kasonan ku a drenta sin wòrdu detektá. Bo tin chèns pa hende ku no tin síntoma, si bo ta bai un mass event einan bo ta super spread. Anto p'esei bo tin ku tene kuenta ku esei ainda pa wak un tiki mas sigur ku esei no ta posibel. Esei no ke men di ku no lo habri bek nunka, esei no ke men di ku no ta bin bek, e ta bin bek. Pero e stap for stap approach ta lokual nos ta hasiendo fe kuminsamentu, anto tin tiki mas di bai. Pero nos ta yega. Si nos ta tene den nos man, nos ta yega. Mi ta kere mi ta ke lag'é na esaki pa ora aki, anto si tin pregunta e ora ei gustosamente mi ta kontestá. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth. Promé ku nos bai na e ronda di promé preguntanan, tòg mi a wòrdu pidí pa hasi un pregunta aklaratorio na Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter, e persona último aki ku a wòrdu konstatá ku ta infektá ku e vírùs, e ta den Karentena obligatorio kontrolá dor di bosonan òf e ta na kas den momentonan aki? Ta un pregunta ku a wòrdu pidí na mi pa mi hasi na dòkter. Dòkter. Tur hende ku ta drenta di pafó awor aki ta drenta den karantena obligatorio, karantena kontrolá. Ke men no na kas, kontrolá den un lugá separá, skohé pa nos por tene bou e kontrol. Dikon? Atrobe, pasobra nos a purba hacié na cas den e periodo anterior, pero nos sa cu un cantidad relativamente grandi di 25% di tur hende cu a drenta carantena, nan no ta tene nan mes necesariamente na e regla, anto yori bo ta core riesgo di introduci e virus den bo lugar atrobe. Anto esey e riesgo ey bo no por core mas. Keme p'esey a bin cu carantena Obligatorio den un lugá designá kaminda ta kontrolá esei. Esei ta konta pa tur hende, pero tin un par di eksepshon. Kiko eksepshonnan ta? Hende, por ehèmpel, pa motibunan médiko, pasobra nan tin un desabilidat físiko, pasobra nan no por, nan mobilidat no ta bon, òf nan bista no ta bon, òf loke sea, e grupo ei nos ta purba fasilitá eseinan si na kas òf den un environment ku un tiki mas kontrolá pa nan. Pero for de rest tur hende ta den karantena obligatorio. M'a lubida un otro grupo ku nos ta hasi eksepshon p'e, esei ta por ehèmpel hendenan den e área médiko ku tin ku bin hasi un trabou di urgensia pa nos. Esta por ehèmpel bo tin ku pensa over di un neurosirujano ku a bin speshal pa hasi un operashon hopi speshal, esei naturalmente e no por keda dieskuater dia den karantena. Ke men esei bou di bou di medidanan estrikto di di prevení kontagiabilidat, e ta drenta hospital, hasi su trabou, bistimentu di tur e e rekisitonan ku ta nesesario pa evitá ku ta plama e vírùs, anto e ora ei e ta bai bèk e hotel, anto ta sigui bai bèk e lugá fe kaminda el a bin pa yuda nos. Eseinan ta eksepshonnan ku tin, pero for de rèst tur hende ku ta bin di pafó ta bai den un karantena kontrolá. Awor, e último kaso tambe tabata den e karantena kontrolá. Esei ke men di ku nan ta bisti mondmasker, nan por kana rònt den e hotèl, pero ora nan ta kana rònt nan ta bisti mondmasker. Ora nan ta baden di e kamer no tin mester, si nan ta riba balkon anto e balkon tin sufisiente espasio tampoko no tin mester, pero si ta ku hende alrededor den lugánan komun Espasio di dos meter plus mondmasker. Tin hende tambe ku ta vigilá, ta duna apuntashonnan, ta duna feedback riba esei pa sòru mas tantu ku ta posibel ta tene nan mes na e regla. Ora nos mes ta bai edennan, nos no ta bisti mondmasker. Dikon no? Pasobra no tin mester. Pasobra nos ta biba na Kòrsou. Pasobra no tin transmishon to speak of akinan. Pero pasobra nan a bin di un pais kaminda tin mas tantu virus a plama, nan si tin tin e riesgo ku nan tin e virus ku nan ta bin plam'é. No a paso nan ta hende malu, nan no ta kriminal, nan no a hasi nos nada malu, nan ta bon hende, nan ta nos hende, pero nan ta bin di un pais kaminda tin e virus, anto p'esei kore riesgo pa plama. Nan ta bisti mondmasker, nos no tin nodi bistié. Asina e karantena ta bai. Na fin di e karantena ta tuma muestra. Si e muestra ta negatif, e ora nos por tin sigur ku nan no por plama e virus. Dikon? Pasobra bo a pasa henter un periodo di inkubashon i durante e tempu, asta si e por a yega aden, anto bo no sa kargamentu di e virus, pero despues di dieskuater dia bo tèst e ora ei anto ta sali negatif, e ora ei bo por tin sigur ku henter un periodo di inkubashon a pasa sin ku un hende a bira positif. Anto e ora ei ta safe pa lag'é bai drenta bèk bo komunidat. Sin embargo, si e ta como a pasa den e caso aki net n'e traspaso di e carantena, el a sali positief. Den e caso aki Nos ta sigui vigil'é, pero e ta isolá na kas, ke men no tin mag di sali su kas. E ta keda paden, anto tur su kontaktonan ta wòrdu di trace i di wòrdu di sigui. Esei ta toevallig den e kaso aki el a bai asina, pero normaliter Ta tin par di sirkunstansianan ku ku a sòru pa esei sosodé. Normaliter, si nos ta tèst bo positif, bo no ta bai kas, bo ta keda den hotèl, pero e ora nos ta yam'é isolashon. Isolashon ke men di mas stringente, e ora bo no por kana rònt pafó di bo kamer. E ora bo tin ku keda paden, bo no tin mas di sali, pa evitá ku e ta plama. Mi ta spera esei ta duidelijk. Masha masha danki dòkter i nos ta bai pa nos ronda di pregunta, pero promé ku esaki mi kier a bisa tur esunnan ku ta opserbando nos, klaro ku ta obvio kaba ku nos ta den nos sala renobá di prensa, di konferensia di prensa ku tambe ta un sala ku ta multifunshonal i ta bai handle despues ku tempu tambe reunionnan i tambe trainingnan ku lo bai tin den Fòrti akinanan. Claro, pa e prome preguntanan, nos ta bay pasa e ora e microfono pa Lisandra Trinidad. Tene cuenta cu bo tin dos pregunta, tene nan conciso, cortico, directo. Naturalmente ta Dòkter so t'ey awe pa bo haci pregunta na djele y haci uso di e microfono. Lisandra, por fabor. Sí, bon tardi Dòkter. E di diesnuebe caso aki, e tabata den mesun hotel cu e caso dieshete y diesocho? Danki Lisandra. Dòkter? Segun mi no. E no ta, no no mi tin sigur ku no eigenlijk. E no mi no tin tur e kasonan op een rijtje, pero esaki ta el a bin di otro pais ora el a drenta kinan anto e rei eigenlijk nan ta wòrdu apartá pais pa pais. Normalmente nan ta keda huntu, ke men esaki ta un otro hende, otro pais, otro hotel. Lisandra, bo siguiente pregunta. Si? Si. Siguiente pregunta bai ora pa Melissa Hayer. Melissa? Si. Dokter, mi tin un pregunta aclaratorio cu nan ta bisa cu bo ta papia tin ora di dudoso y inconcluso, cu tin un diferencia entre e dos terminologianan ey. No, anto eigenlijk no, bo por intercambia nan, pero mi sa si bo a ripara, pero ultimamente mi no ta papia di ni dudoso ni inconclusivo. Laga nos legu mai koe, pasobra el a trece mucho confusion, locual ta asina wak atrobe gaandeweg cu nos ta bay tin otro desaroyonan. Anto e ora e manera con nos ta interpreta e resultadonan di te testnan tambe ta desaroya. Awor aki nos ta nos ta tweak pa e ora ei Riba e mesun muestra normaliter si nos no ta muchu kla riba dje nos ta yam'é pending pasobra e mesun muestra ta wòrdu di tèst un bia mas e siguiente dia pa nos tin sigur si no ta un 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 artefakto ku nos a mira òf ta kiko e ta anto e ora e duna un resultado e siguiente dia òf determiná ku tin ku tèst e persona di nobo anto e ora nos ta geef e af komo pending pa e no e ta un tiki mas ménos Kon ta bisa onduidelijk pa hende komprondé. Awor, aktualmente tin kaso pending? No, no tin kaso pending, pero por ta den e graf di gobièrnu si ta bisa, pero esei ta ami su fayo. Pasobra mi a lag'é kologá ainda, anto in the meantime esun pending ei a bira negativo, ke men di no tin kaso pending mas. Pero esei ta despues ku el a bai riba e pantaya. Ke men mi diskulpa p'esei, esei ta ami su fout. Si, e ora nos p'e siguiente pregunta nos ta pasa palabra pa señor Hermelijn. Señor Hermelijn, por fabor. Si, Dòkter, bo a splika hopi bon tokante di dus dikon kuarentena, dikon ora nan bini pa tene nan dieskuater dia. Pero ta bai yega un momento si ku ah sorry ta bai yega un momento si ku bo mester habri bek tur kos tin ku bai normal. Paso mi ta imaginá ku bo ta sigui bon e loke e Organisashon Mundial di Salú ta papia, World Health Organization, i algun siman pasá nos mes a publiká un artíkulo di nan ku ta bisa ku nos tin ku bai siña biba ku coronavirus. E ta bai keda mesun kos ku aids, e ta bai tei bou di nos, meskos ku tin grip ku tur eseinan, e tambe ta bai ta parti di nos diario bibir. Bo tin un plan kaba, boso tin un plan kaba kon nos ta bai sigui den e periodo despues ku bo no por keda lockdown, curfew kada bia tur eseinan. Dus tin un plan kaba pa traha p'esei? Danki señor Hermelijn. Dokter? Danki p'e pregunta. Tin ta trahando riba plannan. Tin plannan basta tempu ku nos ta diskutí kuné. Anto ta manera bo bisa, nos tur ta konsiente ku bo no por sigui asina. Nos tur ta konsiente di e embergadura ku e tipo di medidanan aki tin riba ekonomia, riba bienestar di hende tambe, riba salú di hende. P'esei tur hende ke pa habri, nos tambe, mi tambe. Pero ke tu bai si bo ta bisa nos tin ku siña biba kuné, esei ta bèrdat. Pero e siñamentu ta otro di diferente pais. Atrobe mi ta bin bek, bo ta un pais chikitu ku ta vulnerabel. Ke men siña biba kuné no ke men di habri di un bes un di un dia pa otro, pasobra esei no ta siñamentu, esei ta kore riesgo ku no ta responsabel. Ke men bo tin ku siña, pero bo tin ku siña na un manera responsabel. Ke men bo tin ku sòru Pa bo prepará bo hendenan, bo tin ku sòru ku bo ta kakapará, bo tin ku sòru ku bo tambe sa kon ta anda ku malesa nobo, kon bo tin ku hasi. Pero nos tur ta hende, ke nos no sa bisa, ai no tin wak ki nos ta hasi. Nos ta legumai social distancing dia bieu, nos ta bai fiesta dia bieu, nos ta hasi un sèt di ko manera nada un pasa. Ke men e parti di siñamentu nobo, manera bo a bisa awor ei, I don't see it. I don't know if you see it, pero no t'ei. Awor, ami ta komprondé, daar gaat het niet om, pero esei ta juist e riesgonan ku bo tambe tin ku dèk af ku otro. Bon, bo tin ku wak kon bo ta anda ku esei. Pasobra hopi hende, aunke tin hopi hende ku ta bai afó, ma otro mitar di bo poblashon tin miedu. Nan juist tin miedu. Nos ta haña tur dos mensahe, no? Nos ta haña mensahenan di un grupo ku ta bisa, ah, bo stòp di nèk nos, bo ta tin henter pais ta horká, bo tin ku habri, kiko, kiko, kiko. Anto tin otro grupo ku ta blo yama, no, sera e lugá bèk, ten'é será, no habri, plachi di dia mester bin bèk, ta muchu hende riba kaya, etsetera, etsetera. Bo tin bòshi di grupo di tur dos banda ku ta bisa e konan ei. Anto esei ta bisa bo un par di kos. Ta bisa un par di hende ta preokupá pa naturalmente ekonomia, mi ta komprendé òf nan ke bai bèk e bida normal. Anto tin otro grupo, un grupo basta grandi, kere bo, ku ta preokupá, ku tin miedu, ku tin miedu pasobra nan a wòrdu bisá dor di tur hende, inkluso ami, ku sierto gruponan ta kore mas riesgo ku otro pa nan bira mas malu. Anto nos tin hopi hende riba nos pais ku tin den e grupo ei. Hopi. Nos ta un pais relativamente grandi di edat, nos tin hopi hende ku tin malesnan króniko, nos tin un kantidat di hende pasobra nos ta bira mas grandi, bo tin un kantidat di hende mas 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 tantu ku tabata anterior ku ta sufri di kanser, sorry, m'a lubidá. Ke men bo tin gruponan en bèrdat ku ta kore riesgo. Anto e gruponan ei tin miedu. Nan tin miedu pasobra nan a tende di nos ku ta juist nan ta kore mas riesgo. Por sierto, esei ta e grupo ku ta kore riesgo pa influenza tambe. Esei ta e grupo ta kore riesgo pa diferente malesa. Pero ku influenza nos tin un bakuna. Nos tin manera di protehá nan. P'esaki nos no tin un bon manera ainda. That's the problem. Awor, bo ta spera dentro di un aña, tiki mas ku un aña, bo tin un bakuna. Esei ta yuda bo. Esei ta yuda bo siña ku esaki. Pasobra esei who no a bisa bo. Nos a siña biba ku grip pasobra nos tin un bakuna. Right? Awor, ta otro si bo bista bisa hende, bo tin ku siña biba ku un virus nobo, pero guess what? Mi no tin niun manera di proteha bo si no. Bo kuenta, zoek het maar uit. Bon, es leuk gezegd, bo tin ku siña biba kuné, pero e pregunta ta bin bèk na nos, What is the risk you're willing to take? Nos por habri, pero e lo tin konsekuensia. Bon, anto esei ta un debate ku nos tin ku hiba ku otro, pasobra esei no ta dje fásil ei. E no ta dje fásil pa tuma desishon, anto e no ta dje fásil ei pa bo djis kanda erover, anto hasi e manera ta kos fásil ku bo ta hasi. Mi ta spera mi a contesta e pregunta. Danki, Dòkter Schurheim. Bo tin un pregunta mas? Sí, djis pa algo aclaratorio. Mi no a comprende exactamente kico dòkter a splica pasobra mi a mira riba e grafi e informacion cu ta tin awor cu ta tin un caso inconclusivo. Dòkter por a djis splica mas o menos ki ta pasando einan? Ta tin un caso inclusivo, ke men e e informacion ei Tabata korekto na e momento ku el a wòrdu butá, pero in the meantime e no tin un kaso inkonklusivo mas. E inkonklusivo eigenlijk nos a yam'é pending, bon, pasobra nos ta warda pa ripití, anto wak si e ta e ta sali mes kos, awor aki ta mas duidelijk ku e no ta un kaso ku ta negatief si òf no. Ke men e kaso ei nos por deskart'é in the meantime, Ke men e ta korekto? No tin. Pero e ta e ta korekto pa e ora el a wòrdu botá, pero in the meantime el a kambia. Danki, dòkter. Mi ta bini bèk ku un ronda mas di pregunta, por lo tanto ke mi ke pidi bosan keda un diki trankil, bosan ta haña oportunidat pa un pregunta mas. Siguiente pregunta bai pa José Manuel Diaz. José. Sí, bon tardi. Dòkter, ta bèrdat ku e hendenan ku aktualmente ta den karentena, ku ta kedando den hotèlnan, ku nan por bai den kasino? Dòkter? Pregunta sumamente importante. Sí. Wak, pa locual ami sa, no. As a matter of fact, pa locual ami sa, pero na mi no bisa, no, tin, tin hotel cu si tin casino, pero no, nan no, nan ta, nan, e hendenan cu ta den hotel, nan, e hotelnan juist a wordo scoge pa sea tin hende cu ta den cuarentena so den un hotel, of si tin hendenan cu no ta den cuarentena cu eseynan ta parti di, aparta di otro, pa bo no haya posibilidad di kruiscontaminatie. Si e e casino ta habri pa otro guestnan tambe di pafo di hotel, nan no por drenta den esey. Mi sa ku tin yen kos ku ta skeiru, tin hende ku ta bisa si, pero mi sa sigur e persona ta den karantena, no sa wak e ta kana pafó, el a bai bèk paden, etsetera, etsetera. Tende, mi tambe sa ku tin hopi di e kosnan ta wòrdu bisá, nos ta yena riba e app, pero di zijn total implausibel, pasobra tin bewaker, tin manera, e hotelnan wòrdu skohé ku tin un entrada òf exit lugá solamente. Tin kontakto diario ku e hendenan ei. E chèns ei ta juist ta wòrdu minimalisá dor di skohe e hotèlnan, papia ku hende mas tantu ku ta posibel, anto tene kuenta ku bo tin bewakte hotèlnan, ku bo tin hende ei riba nan pa wak eseinan, ke men juist pa evitá ku bo ta plama e malesa riba bo isla. Sí, sí, Luis, sí. Sí, bo tin ku deskribí kuantu porshento di posibilidat tin ku un hende por bypass e seguridat i sali i meskla ku poblashon. Ki porsentahe esei ta? Sumamente abou. Ami wak ta atrobe, mi sa bisa ku e mas bia, pero mi no ta e úniko. Ami no konosé naturalmente niun sistema ku ta 100% garantia. Ke mi si bo bisa mi wak, pero si tal i tal hende bai tal i tal lugá den e hotel ei, anto tin un trapi, anto ta subi kiko kiko bla, ya dat zal best wel mogelijk zijn. E ta plausibel? No. E chèns ku hende por a sali, ami ta konsider'é ménos ku sinku òf 3% ku tin un posibilidat. Mi, ke men naturalmente mi no por garantisa bo 100%, but it's good enough, e ta near enough. Danki dòkter. Mirando ku anos ta nèchi na tempu ainda, mi ta bai duna e di dos ronda di pregunta. Anto bo por hasi dos pregunta atrobe, pero mi ta kuminsá di patras bin dilanti. José Manuel Diaz, por favor. Sí. Meskos ku paisnan grandi, nos ta mira ku paisnan chikitu, nos bisiña Aruba, tambe tin intenshon di bai eliminá e karentena obligatorio pa nan por risibí turismo. Dus eliminá e karentena di dieskuater dia. Kòrsou tambe ta biba di turista, di turismo. Lo bai pensa den direkshon ei tambe? Wak ta pensando ka pero trouwens prome ku mi kontestá e pregunta mi ta kontento ku señor Figueroa ta duna boso mas oportunidat pero lokual no a kambia den sala aki ta un airco masha friu ku ta blasi riba ami ke mi ami no sa si ami ta kontento ku e issue ei señor Figueroa pa otro motibonan pero anyway that's besides the point. Kestion bon bo tin ku laga mi hasi un joke tambe de bes en kuando pa kontestá e pregunta. Ta pensando riba maneranan kon ta anda ku e realidat nobo ku tin corona etc. Por ehèmpel bo por pensa anto CTDB òf CTB, kada bia mi ta brua, pero en todo kaso e Tourist Board ta bezig pa desaroyá un plan pa kon tòg por usa e fenómeno ei di karentena anto pa ken kua gruponan bo por target. Por ehèmpel, bo por pensa riba bo high-end tourism. Hendenan ku eigentlik tin van plan òf nan tin kas na Kòrsou, nan ke bin bèk anto nan no ta wòri pa keda 14 dia den un lugá luhoso. Mientrastantu ku tòg bo ta ofresé nan e posibilidat di bai laman, mira laman, Keda riba balkon, biba seka di laman pa mi parti. Ke men bo tin un grupo di hende ku ta tin tin mas posibilidat finansiero ku ta willing pa keda 2 siman den un hotel. Asta si ta bou e karantena den sierto sirkunstansianan pa despues nan sigui biba na Kòrsou òf bai un kas òf traha un kas whatever. Ke men bo por tailor e grupo ei. Bo por asta tailor un grupo ménos pudiente ke esei ku hendenan ku por ta ku ta willing si nan haña e oportunidat ku nan tin mag di bai landa, ku nan por drumi riba beach, si nan por disfrutá di solo, si nan por disfrutá di laman. Anto si bo por ofresé e tipo di konan ei, por ta si nan ta willing pa bin. Naturalmente, si bo habri mas tantu, anto kita e karantena mes, natuurlijk. Pero this is the thing, na paisnan ku nos ta papiando di dje, kuantu hende lo por bin? By the way, pasobra nan tambe tin problema, asta tin uitreisverbod, asta tin otro konan. Ke men, si bo bisa habri, bo sa kuantu hende bo ta bai haña? By the way, kiko e ta bai añadí? Òf ta mihó bo bai target gruponan ku si ta plausibel pa nan bin sí òf nò? Bo por puntra bo mes esei, no? So where's the wisdom in that? Si bo ke kita e karantena, wak, bo por disidí, pero bo tin ku bai wak mas mihó kiko bo tin ku hasi pa eliminá òf baha e riesgonan ku bo ta tuma mas tantu ku ta posibel. Anto dikon esei ta algu difísil ainda? Pasobra siensia ainda no ta duna nos sufisiente konosimientu ku nos tin mester. Ainda nos no tin sigur kon nos tin ku interpretá sierto resultadonan di tèst di sanger, di otro tipo di tèst ku nos ta hasi awor aki pa wak si bo a bou òp un imunidat si òf no. Pa wak si kuantu zogenaamde vals positieven, ke men bo ta kere por ta un hende bou op imunidat, anto por ta hende ta tin e malesa mes. E tipo di konan ei. Ke men si bo ta ainda wardando datos, mundo sientífiko, pa nos por determiná tin otro kos ku nos por hasi pa eliminá òf Por ta kort in e temporada di karantena mas tantu ainda pa e ora e hasié mas faktibel i mas fásil pa hende bin bo pais. Pero bo no tei ainda. Ke mende e pregunta atrobe manera mi a bisa awor ei ta keda kuantu riesgo bo ta willing pa take. Anto esei ta un pregunta sumamente importante i sumamente difísil pa bo kontestá tambe. Pasobra e lo enserá si bo ta tuma hopi riesgo, ku bo ta kore riesgo di introdusí vírus, kore riesgo ku ta plama, ku hopi hende ta bira malu, juist bo gruponan ku bo no ke pa nan bira malu, anto e lo enserá ku mas hende ta bai fayesé. Posiblemente. Bo ta spera ku nò. Ke men si un pais ta tuma riesgo, we keep our fingers crossed. Mi ta spera ta bai bon pa nan. Bo no ta desea nada malo pa niun hende, niun pais. Anto si ta bai bon, bosnan mes lo bati mi kabesa den bisa mi, Boak, el a bai bon, ta bo a nek nos. Yes, my fault. Bon, esei ta, esei ta duidelijk. Ke men ku ku nos ta kore un riesgo, I know. Pero bo ta spera ku ta bai bon. Anto si ta bai bon, alright. Hindsight is a beautiful thing. Ami lo ta ke ku mi tin e koi retrograd, ku mi ta sa fo'i dje awor ki kiko e hindsight ta, anto mi por kontestá tur boso pregunta. Lastimamente esei no ta e kaso. Ke men di e ora ei e ta bira bèk, bo sa ku tin riesgo, bo ta willing di tuma e riesgo, sabiendo kiko esei ke men òf no. Danki Dòkter Gerstendoer. Bo siguiente pregunta, José. Ok. E resiente yegada di dòkternan ku a bin spesífiko pa fortifiká nos aki na Kòrsou na CMC, ki dòkter por konta nos nan ta bezig kaba ta trahando, kiko nan ta hasiendo den CMC? Dòkter? Nan no ta den CMC ainda, nan ta den nan último fase di karentena. Anto ora nan yega na fin di karentena, nan tambe lo wòrdu di tèst meskos ku tur otro hende. Si nan ta tèst negativo, e ora ei nan ta pafó di karentena, anto e ora ei nan lo por kuminsá interaktá ku nos hendenan mes, wak e plannan ku tin, kuminsá kustumá nan mes ku sistemanan, si por si akaso nos lo tin mester di nan pa nan ta kla, prepará pa yuda nos si tin nodi. Anto naturalmente bo ta spera ku lo no tin nodi. Danki Dòkter. Señor Hermelijn, por favor. Sí, net mi tambe tabata besi mesun pregunta, pero eri parti di esei mi ta comprende cu e aki nos tin nan, e profesional aki nos tin nan pasobra nan nan cierto profesion nan nos nos no tin, como ta bisa, nos tin un tekort na dje. E nan aki ta bay siña nos nos profesional di di cuido tambe pa despues mi ta comprende cu nan tin cu bay pa nos tambe por sigui duna e mesun tipo di kuido ku nan ta ofresé? Sí, wak, laga nos ta even wat duidelijker. Nan ta bin pa. e mere kantidatnan. Wak, si bo ta bin ku mas kama, mas aparatonan pa yuda duna rosea pa hendenan ku tin mester di dje, bo no ta keda kla ku e aparatonan so si bo no tin sufisiente hende pa manehá henter e kuido, pasobra ta kuido intensivo di kada ken ku ta riba un aparato asina. Bo tin ku tene kuenta ku tur hende ku ta riba e aparatonan ei bo ta tuma over kasi tur nan funshonnan, no? Anto yori e e kuido intensivo di se e palabra ta bin tambe, p'esei bo ta riba un intensive care, pasobra no ta zomaar kuido, ke men di esunnan ku ta den kuido kasi nan ta e ta repartí ku ta un ta persoonlijke care bo ta duna no, bo ta dediká na e persona ora bo tei òf bo tin dos hende ku bo ta kuida, pero e ora e atenshon ta riba e dos hende so, así ke men di ku bo no tin mas tempu òf oportunidat di wak otronan. Mesun intensivo. Bon, p'esei ora bo bin ku aparatonan èkstra, e no ta yuda bo si bo no tin personal adekuá pa bemens e aparatonan èkstra ei. Ke menen e no ta bin sufisiente, no ta solamente e kaso ku bo tin hende ku por ta sa mas òf no sa mas, E nivel di konosementu por ta mesun kos, no ta ku nos no tin e nivel di konosementu kon ta anda kuné, pero ku bo ta amplia bo kapasidat di kantidat di hendenan ku por duna e kuido ei. Es over di esei e ta bai. Anto e otro parti di bo pregunta ta al kaso, in the meantime si bo ta wak si tòg no por schaal op di esunnan ku bo tin akinanan, No médiko pero tambe enfermeronan etcetera pa bo tòg por tin mas hende stand by ku si tin nodi den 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 futuro ku bo por tin un pool mas grandi di bo grupo lokal pa bo por saka for di dje pa duna e ayudo. Sí, sí, paso esei ta e punto, paso si nos ke bai manera World Health Organization ta bisa ku nos bai biba ku e E virus aki ta nifiká nos por keda kada bia ta manda pidi hendenan djafó bin yuda nos, pasobra ta hopi kostoso. Mi ta kere Hulanda ta keda pag'é pa semper tampoko. Dus nos mes hendenan tin ku wòrdu di train i prepará pa e kasonan aki den futuro. Sigur. Bo, esei, esei eksakto. Atrobe Mi ta hari un tiki ora mi ta tende kon ku World Health Organization ta biba, bisa. Wak, World Health Organization ta bisa yen kono, pero ora nan ta bisa kono, nan tin pais grandi den nan mente, nan no tin pais chikitu den nan mente. Bon, pasobra e problema ta keda den un pais chikitu, bo por bisa, si, bo tin ku train bo hende, kuantu hende bo tin pa train? Bon, ke men di, het is leuk gezegd, nogmaals, pero ta mas dificil pa bo hasié. Ke men di nos lo nos lo tin ku hasi lokual nos tin ku hasi, si sigur nos ta bisa esei tambe, bo tin ku train mas hende, bo tin ku en todo kaso tin un par prepará pa por si akaso si tin nodi ku bo hasi un beroep riba nan pa bin li'é pa bin yuda bo. Nos tambe tin un grupo por sierto di nos pais ya grupo di yu Kòrsou antiano ku ta biba na Hulanda ku ta mas ku willing ku ora tin mester pa bin pa bin yuda nos. Ku tambe tin ekspertise ei. Si tambe tin. Ke men di bo tin ku en bèrdat prepará sòru pa bo di un òf otro manera bo tin un back up einan kla pa por si akaso bo tin ku schaal op bo no tin ku warda te otro hende bin ku bo mes tin bo grupo prepará. P'esei mes nos ta hasi esakinan. Danki dòkter. Siguiente pregunta ta bai pa Melissa Hayer. Melissa, por favor. Si, dòkter, a papia di e hendenan ku bin Ni tin ku keda den hotel, nan ta kana ku mondkapje. Kiko ta e protokòl pa e hendenan ku ta traha den hotel? En konekshon ku sirbi i atendé ku e hendenan ku ta den karantena, anto den kaso tambe ora ku mi tin ora tin hende den isolashon, ke ta e protokòl pa limpia kamber ku tur eseinan? Kiko ta? Tin tin protokòlnan skibí pa hendenan ku ta den karantena atrobe. Kòrda bon, e hendenan den karantena nan no ta malu. Nan ta den karantena pasobra nan a bin di un pais kaminda tin mas transmishon, anto e riesgo ta mas grandi ku nan por tin e virus. Nan mes no mester ta malu. Bo ta tene nan den karantena dieskuater dia, si nan no si nan resultá ku nan no a desaroyá niun símtoma, niun malesa, ta kla. Nos ta tèst nan pa seguridat na fin, kla. Na mi kompará, si nos mes bai hotel, si ami bai hotel òf kalki un di nos tin un team amplio, ha, bo tin team di AP pero AP plus ku tin yen hende ta yuda nos, mi no tin tur nan nòmber p'esei mi no ta kuminsá menshoná nan tur pero tin masha hopi hende. ku ta bezig di yuda, yuda den den regulá e transpòrt, yuda den regulá tambe e e e seguridat ku tin na hotèl, yuda koordiná tur e asuntunan. Bo tin hende di e e e reizigersverificatieteam manera nos ta yama ku tambe ta koordiná. Bo tin yen hende, ontzettend veel, masha hopi grupo di hende ku ta hasi hopi trabou. Ke men di pero esunnan ku tei na e hotèlnan mes, meskos ku nos, ora nos bai Nos no tin mondkapje bistí. Atrobe nos no tin mester pasobra bo no kasi no tin virus ta sirkulá den bo pais. Mientras tantu ku e persona mes ku si ta den karantena ta bisti su mondkapje, mientras tantu ku bo ta tene distansia sosial di dos meter, no tin nodi. Esei tambe ta lokual ta toka pa e personal na e hotel. Meskos, nan tin ku sa ku nan tin ku tene distansia. E persona ku ta den karantena e si tin ku bisti mondkapje. Si e ta kana mei mei di otro hendenan, mei mei di gruponan, e mester bisti mondkapje. Si e ta keda su so den su kamer, no tin mester. Si e ta riba su balkon, su so pafó, mas ku dos meter distansia di tur otro hende, no tin mester. Otro kasonan si, bai pafó, kana rònt, mester. Si bo ta bai jòg bo so den e riba tereno di hotel, No tin mester. Bo ta jogmento ta souiso mas ku dos meter distansia. Bon. Si bo ta bai landa, si tin mag di e hotel pa landa den nan pisina por, manteniendo dos meter di distansia. Ya, ke men bo ta keda leu di otro hendenan i ora bo por landa. Of tin bia nan ta tin orarionan pa diferente grupo ki ora tal i tal hende tin mag di bai, tal i tal otro hende ta mag bai otro orario, etcetera. Esei ta un manera pa sòru pa bo tòg Bo por anda hasi sierto kosnan den e hotel manteniendo distansia sosial. Awor hende ta bisa, Ai si, nan ta pasa dushi keiru riba nos lomba. Kere mi shonnan, nan no ta pasa dushi keiru nada. E idea ta ku nan no hasi niun hende malu, nan no ta prisonero, nan no ta kriminal, nan no mester bai será. Nos ta pidi nan kooperashon, anto pidi nan yuda nos pa nan bai den karentena pa yuda evitá ku nan ta plama e vírus na Kòrsou. Si bo splika e kos ei na drechi, mayoria di nan ta mas ku willing pa kooperá. Dushi e no ta pa nan. Nan ke bai nan kas, nan ke bai wak nan famianan. Ken dushi e no ta, e no ta vakansi. Pero si bo ta keda tòg será pa nos, E ora sí nos ta purba hasié mas livable, mas agradabel ku ta posibel, pa no straf bo di mas tampoko. Anto it doesn't make a difference den prijs tampoko. Si bo tin mas di landa of no tin mas di landa ta meun prijs. Ya ke no ta riba niun hende su lomba ku ta landa. Bon, so that's that's not the point. Laat mi hasié ku e bon kla. Anto gewoon ta hende, no? Nos ta papiando over di hende. Danki Dòkter. Melissa, bo siguiente pregunta. E dieseis e dieseis kasonan anterior mi no sa kaba ku dòkter paso tin informashon ku hende ta keda ku síntomanan ku bo ta keda mira sierto ke biden tòg pa nan no ta mesun kos. Nos esnan ku ta tin e kaso aki na Kòrsou nos dòkter a haña ta den kontakto tin un plachi kaba di kiko ta kasonan di médiko ku nan a keda kuné pa motibu di covid. No ku ami sa di dje. No. Ke men esunnan ku nos ta tin e dieseisnan anterior, manera bo sa, un lastimamente a fayesé. Tin dies, tin dieskuater ku a rekuperá na tur. Bo tin tres ku ta isolá na kas. Bo tin un ku ta na hospital, bo tin un ku a fayesé, bo tin dieskuater ku a rekuperá. Klopt. Ke na tur diesnuebe. Di esunnan ku a rekuperá e dieskuaternan ei, nos no tin niun feedback ku tin malesanan króniko etcetera ku a bin pa motibu di esaki. No ku nos sa anto. Danki dòkter. P'e siguiente pregunta nos ta pasa microfono pa Lisandra Trinidad. Sí, dòkter, mi pregunta ta ya si a puntra hopi kos kompará ku hermana isla Aruba, ma lesa ku un di nan kòntròlnan ta pa hasi un tèst kaminda den algun minüt bo ta sa ku e hende tin vírus sí òf no. Ta eksistí e tèst ei òf Kon verídiko e ta pa den algun minuut? Wak atrobe mi no sa precies kua test ta referí na dje. Bo tin globalmente bo tin diferente sorto di test, no? Bo tin un test ku ta ku un palabra afkorting ta PCR, PCR pa un palabra difícil ta para pa polymerase chain reaction. Anto ku esei eigenlijk bo ta bo ta Bo ta focus riba un parti chikitu di e virus ku bo ke detektá, bo ta amplifik'é pa hasié mas fásil pa bo detekt'é. Laga nos bis'é simpelweg asina. E tèst ta nos a usa na Kòrsou. Bon, ke men nos ta usa, bo ta tuma muestra di nanishi òf di patras di garganta, anto bo ta tèst riba e muestra ei pa wak si tin e vírùs si òf nò. Tin otro tèstnan, ta tèstnan serológiko. Kiko esei ta? Esei ta no tèst di tuma muestra, pero bo ta chèk den sanger di hende si tin prueba ku el a haña e vírùs den pasado, esta si el a traha antikuerpo. Manera bo por sa, ora bo haña un un infekshon di un vírùs, bo propio kurpa ta traha antikuerpo, style di polis spesífiko dirigí na e vírùs ei. Eseinan nos ta yama antikuerpo. Bon, anto e ora e tèst no ta detektá e vírùs dirèkt, pero indirektamente e ta wak si bo a traha antikuerpo kaba. Si bo a traha antikuerpo kaba, esei ke men di bo a bin den kontakto ku e vírùs kaba den pasado. Awor, e pasado por ta resien, e pasado por ta un tiki mas largu pasá. P'esei tin dos tipo di antikuerponan por general ku bo ta wak. Pa bo detektá si ta algu resien òf algu un tiki mas largu pasá. Awor, den e tèst aki tin un par di problema ainda pa wak kon konfiabel e ta. Un di e problemanan ta ku e dos tipo di antikuerponan ku mi a kaba di menshoná, esun ku ta bisa bo algu si ta resien si òf nò, anto esun ku ta un tipi un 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 tempu mas largu pasá ku bo a wòrdu infektá, nan tur dos ta sali pareu kasi. Ken si bo bai test den e banda y bo ta haña tur dos, anto ainda bo no sa. Ya, ke bo no sa si e algo agudo of algo ta den pasado, you don't know. Esei ta uno. Tambe tin asunto ku tin testnan, anto nan da test, nan ta yam'é rapid test, pero esei tambe ta bai over di serologia pa bisa ku bo si tin e antikuerponan si of no. But here is the thing, Kiko presis esei ta bisa bo? Paso tambe tin pa un tèst ta konfiabel e mester ta sufisiente spesífiko i e mester ta sufisiente sensitivo pa pick e up. Anto e dos ratenan einan mester ta sufisiente haltu. Si e no ta asina e ora bo tin un problema pa konfia e uitslag di e tèst. Den e kaso aki por ta tambe asta bo por hasi haña vals positivo uitslag. Kiko esei ke men di? Ku e ora bo ta haña antikuerpo, por ta bo ta disidí e ora, ah, e persona aki a haña e vírùs kaba, anto e ta inmuno, ke men un tin problema, drenta numa. Pero por ta resultá ku no ta bèrdat, ku no ta klòp. Anto ainda bo tin un problema. Ya? Ke men e tipo di problemanan t'ei ainda pa nos por interpretá e resultado di e tèstnan mas mihó, manera mi a bisa awor ei, pa e ora ei wak Kon bo por usa e tèstnan na un manera mas mihó pa determiná kiko bo akshonnan lo ta den futuro? Danki dòkter. Lisandra bo tin pregunta mas? No. Ok, danki pa tende. E ora ei dòkter bo ta wak bèk na dòkter si e ke duna un último palabra promé ku nos klausurá e rueda di prensa di awe. Dòkter? Sorry? Sí, un último palabra, por favor, promé nos clausura. Bon, dos kos mi ke bisa. Unu, mi no ke ripití, pero nos ke sigui pidi, pidi nos tur pa no pèrdè kabes. Poko poko nos ta relahando. Esei no ke men di aglomerashonnan grandi, bòshi hende huntu, etcetera, ku bo no ta kore niun peliger. Nos ta kere ku e transmishon di e vírus na Kòrsou ta abou, pero poko poko shonnan. Duna nos un chèns pa veriguá tur eseinan ainda, anto dentro lo poko nos lo por purba relahá tur e kosnan ei tambe. Pero laga nos tuma e chèns, laga nos sigui riba e rumbo ku nos tin, Pasobra te ku awor aki esei a resultá. Kòrda bon, nos ta tin sinku siman largu sin tin un kaso di transmishon lokal. Laga nos sigui riba e rumbo ei pasobra ta sumamente fásil pa bo introdusí di nobo. Esei ta un kos ku mi ke bisa. Anto di dos kos, mi kier a gradisí señor Figueroa pa paga e airco pa mi. Danki. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth, danki kende ta nos epidemiólogo i tambe hefe di departamento di epidemiologia pa a kompartí informashon importante i tambe e rekuento di e último desaroyonan rondó di e virus den nos pais. Tambe mi ke duna danki na boso tur ku ta di prensa ku a representá prensa awe ku a akudí na nos rueda di prensa djawe tardi i tambe na esnan ku ta na kas ta siguiendo nos atraves di e diferente medianan sosial. Mi ke pidi tambe pa bosonan sigui sigui nos atraves di nos página di web www.gobierno.cw. Nos página di Facebook ku ta Gobièrnu di Kòrsou, nos Instagram, kuenta di Instagram ku tambe ta Gobièrnu di Kòrsou, Subskribí na nos plataforma di WhatsApp 5640440, kaminda bo por manda bo preguntanan, haña respuesta i tambe haña e komunikashon i e komunikadonan na e momento ku esakinan bira disponibel for di e fuente konfiabel i ofisial. Tambe mi ke pidi boso kada un pa, si dado kaso bo a pèrdè un di nos rueda di prensanan, wak nos bèk riba nos plataforma di YouTube, nos YouTube channel, ku tambe ta Gobièrnu di Kòrsou, kaminda nos lo tin esakinan kla pa ripitishon pa si dado kaso tin un informashon ku bo tin mester ku bo a pèrdè. Por último, mi ke pidi tur hende ku si boso ta mira hende aglomerá Durante di e periodo aki, di forma eksagerá, lokual ku no ta permití i peligroso pa nos kada un su salú, por fabor tuma kontakto ku nuebe dieshete. E polis lo tuma akshon rápidamente pasobra esaki ta na nos kada un su benefisio. Por último, mi ke kòrda tur hende ku nos próksimo relato di dia lo mester ta djamars otro siman pa mitá di 12 di mèrdia, a no ser òf si akaso tin algu ku ta surgi ku nos tin ku yama un relato urgente ekstraordinario òf un rueda di prensa ku prensa presente tambe ekstraordinario. Di keda mi nada mas di duna boso danki i invitá bosnan pa otro siman atrobe pa mitar di 12. Pasa un bon atardi.